Rimchaksoa sakantikon ia angni Chamokong Studio channel-ona jerangan ia video-ko nisoenggimin sakantikon rimchaksoa. Angni bimungan Basbar Ch Marak ong·a. An·ching pangnan ia channel-niko skiani video-ko nironga. Apsan daken an·ching da·alni video-ba ia video skiani video-ko nianggenmo. Dakemina da·alni video-de skiatanide maikai ong·genna. Meghalaya Police da·o nakatgipa dongabamo, iana online ka·ani gimin ong·gen, iani gimin na·songna da·o mesokanggen. Na·song aramse noko dongarin, mobile tangon, uana register ka·na man·aigenne, Meghalaya Police-ni register ka·na man·angaigen. Na·song Turachi bachibe bachibe re·angna nangjawa, cyber-rangchi re·angna gita nangjawa. Na·song aramse register ka·na mangde, nokon man·aigen, register ka·nasa nangaia da·ode. Unigimin na·songna iano ka·sinsin na·songna chem chem dake mesokgen. Na·song ka·sinsin video-ko niangbo, haida video-de ro·onaba donga. Unigimin na·simang name rike ka·sinsin nibo, unosa na·song ma·sirikgenmo. Unigimin na·simang saobarang ia video-na gital manderang re·bagenchim ong·ode, angni channel-ko subscribe ka·e dakchakatbo, kantirong dakaba nakatgen. Kantirongkoba sikdepe donbo, jerakode angni gital video upload ka·atanirangko na·song niksona man·a gita. Unbaksanaba angni Facebook page-koba na·song visit ka·e nina gita man·gen. Na·songna anga description box-o angni Facebook page-ko on·atenga. Facebook page-koba re·angna like ka·e donpachina na·simangna iakoba aganatna gita kusi ong·bengamo. Dakemina da·o joljol an·ching nianggen. Mairike mancha upload ka·achim iani gimin nianggenne. Ian changgiparangna ong·jawa, iade changgijagiparangna ong·gen. Jerangan changachim changgiminrangna ong·jawamo. Unigimin changkugijagiparangna ong·gen. An·ching nokon aramse register ka·na man·aigen. Tangka payment ka·na man·aigen, jajrengna gita nangjawa. Tangka payment ka·na ATM dongna nanggen, net banking dongna nanggen, ge·gnini ge·sa dongoba choligenmo. Dakemina da·o joljol niangnajok an·ching somai loss ka·jana. Na·song iano da·o nikengabamo, search for type web address nikengabamo. Na·song iano type ka·na gita nanggen, maiko type ka·na gita nanggenna. Bisongni website ong·gipaba donga, dongade, indiba na·songna angni altubata, angni idea-ni gita na·songna on·kene. Iano na·song dake type ka·bo, MEGALAYA, Meghalaya Police dakemina. Da·o nibijok iano, ino anga click ka·atnajok, ia Meghalaya Police ong·gipamo. Nike Meghalaya Police ine type ka·ani ja·manode, na·song iano go dakatbejok iano, search ka·atbejok. Ikon disa side-o donchengani, mandakenga. Go dakatbejok. Da·ode re·bahaba iamo, dake re·bajokba. Da·ode na·song mairikba ino click ka·na nanggenna, na·songna mesokgenne. Sengbo ka·sinsinmo. Nakalbajokba iamo. Nika hon na·song Meghalaya Police Job 2019 apply online mandakengbamo. Iako na·song click ka·na gita nanggenne. Ma·sengamo. Ma·sengba na·song iako click ka·na gita nanggen. Na·song maiba dakna golnaben ino desktop site dakna golnaben iano dot ge·gittamko sikdepemnane. Na·song mesokgenne dot ge·gittamko sikdepo. Ino na·song ino desktop site dakako nikgenne. Na·song nikakon ba iamo desktop site-ko mark ka·e donabamo. Na·song maiko mark ka·na golnabene, mark ka·bone, ma·sijokmo. Desktop site-ko mark ka·e donbo, iade mark ka·e donmanhajok ong·ade. Ma·sijokmo, na·song mark ka·na golnabene, mark ka·e donbo. Ma·siamo? Da·ode niangbijok, ino na·song nikengabamo, Meghalaya Police Job 2019 online apply nikengabamo. Ino click ka·nasa nanggen, click ka·atbo. Da·ode ino click ka·ani ja·manode na·song iko kosakchina saldotbo. Bon·iko saldotbo kosakchina saldogalat. Ino na·song ka·machi nikgenne. Na·song ka·ma mesokgen ino. Ino na·song mai nikgena, sengbone, agre batang jokmasai. Ia, ia. Nibijok ia. Online, ia apply online nikengabamo ino click ka·bone na·songne. Ma·siamo. Ino click ka·bo ma·sirikon bamo name nirikbo. Ia kosakchiniko iko saldotbo, gimikko saldotbo, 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 saldotbo. Ia·mani na·song apply online nikengabamo iko click ka·bo. Apply online click ka·ani ja·man na·song dake nakatbagen, na·song badiakba kamna apply ka·na amenga. Na·songni kam apply ka·na boko na·song da·ode select ka·bjok ge·sa. Ma·sijokmo? UB constable nama, ma iarang nama, bang·a, bako na·song sikdepna sika, na·song ajok, na·songni sikdepna sikako sikdepbejok. Bana na·song register ka·na monga. Ia bano. Anga inoko na·songna ge·sa ka·e mesokgen. UB constable na ka·ma ka·gijamo hai. Ian ka·jokkon. Ina ka·jokma a·sengbone. Da·ode niangbijok, anga ina apply ka·mana ge·sanade, ia gipanade, UB constable-na apply ka·manaha, da·o anga ino ABNB constable-na apply ka·atkuna ninane, na·songni ka·e mesokgen na·songna, nibongbo da·o. Da·ode dake nakatbajok na·song ino type ka·na nangnok, gapatna nangnok, mai gapatna nangnok, na·song ino Kheturi gapatbo. An·chingni Garode Garo mo, mai Garo ma Khasi ma, niangba na·song ino Garode Garo gapatebo. Garo gapatbojok, ino date of gapatbo na·song date of birth-ko ma·sijokmo. Date of birth-ko gapatbo na·song ino ne. Na·song mairike gapatna nanggen date of birth ino. Na·songna mesokgen. Ino na·song nikengabamo ia date of birth-na on·jok, ino na·song bilsiko select ka·bojok, iko click ka·e bilsiko select ka·bo. Baita bilsi? 95. Ino maija, iko click ka·bo. Nokode baita tarik, iko click ka·bojok. Ma·sijokmo dake re·bajok. Da·ode ja·manode ino na·song bimung sebojok. Ma·sijok. Na·song ino bimungko sebo, mai bimungko na·song. Dake gimna. Capital dal·giparako namo. Unikode ia first name-o semanjok, last name-o sebojok. Marakma Sangmaba na·song sebojok. Sejokmo. Ong·abamo, da iano father's name sena nanggnok, father's name-ko na·song gapatbeno. Gapatan ja·manode na·song matokna nanggnokna. Iano address nikengabamo, ia permanent address nikengabamo, ia permanent address na·songni address gapatbo. Da iano gapat man·abamo, na·song iano gapat man·a ja·manode na·song iano bimungna gapat man·jok, na·song iano city gapat nanggnok, city. City de maio. Tura gapat nanggen an·chingde. Shillong chanide Shillong gapat maibo. Tura, nudino, select ka·bo. Select Meghalaya ge·sahan, Meghalaya ge·sa select ka·na nanggen. Da iano zip number ong·abamo, zip code ong·abamo. Iano na·song maiba gapat nanggen, an·chingni pin number gapat bene. Sejokmo 794105. Gapatbo, indi gapatan ja·manode na·song marakna nanggnokna. Ia gapatan ja·manode na·song ino sex gapatbojok. Me·chikma me·asama, male. Unikode ino bia ka·ma ka·kuja na·song, bia ka·jokode marriage, bia ka·kujade unmarried dakatbo. Ja·mano ino phone number on·bo, na·songni phone number-ko, ma·siamo, na·songni phone number-ko on·bo. Ong·abamo, 8837370526, da iano na·songni Gmail address-ko on·bojok, ma·sijokmo. Dake Gmail gapatbomo. Gmail gapatan ja·manode na·song marakna nanggnokna. Gmail gapatan ja·manode na·song aro kam mingsa dongkuenga. Ka·sinsin an·ching nianggen, ta·rake niangjawa. Da niangbojok, ino na·song ia district of domicile ong·abamo, ino na·song select ka·bo. Maini na·song East Jaintianima, West Jaintianima, East Khasi Hillsnima, South West Khasi Hillsnima, Ri Bhoinima, East Garo Hillsnima, Northnima, Southnima dakna, aro ino West Garo Hills gapatgen. Ia 18 West Garo Hills ong·a, 18 West Garo Hills gapatgen angade. Dake ino center select ka·bo, ge·gni center man·gen. Shillongchi angen na·song, Tura Goeragre donggenma na·song ge·gni select ka·bo, aro Tura Goeragre niangenok. Dake minen ja·manode na·song ino na·songni qualification-ko select ka·na gita nanggen, maiko select ka·gen na·song ino. Ma·siamo, na·songni select ka·nako ino select ka·bo. Ang ino 9 pass donga, 10 pass donga, 12 pass donga, graduation donga, 12 pass-ko ka·atanamo. 12 pass-ko ka·atna, ian ja·mano na·song other qualification maiba donga ong·ode, qualification donga ong·ode gapatbo na·song, mainiba qualification donga ong·ode. Ma·siamo, iarango gapatbo na·song ino, iarang bonus category-rangba donga. Ma·siamo, bonus category-rang gapatbeno NCC-nirang donga, NCC-ni certificate donga ong·ode iarangko select ka·atbo, home guard-ni volunteer maiba certificate donga ong·ode click ka·atbo. Any sports person who respects state marang na·song maibarangni sports-rangni maibarang donga ong·ode ino na·song select ka·atbeko ma·sijokmo. Dongja dongja donaibo mamungkoba ma·sijokmo. Dongaijokbamo, mamungba na·song ino gape submit ka·na dongja ong·ode. Uanjok register ka·na sana inok ma·sijokmo. Name check ka·pilbo da·o. Nibojok ino register nikenga na·songmo, ia register-o click ka·na sana inokne, register-o click ka·debojok. Da·ode na·song mai dakna gita nokna, UB group, AB constable. Ong·aijok, da·ode na·song ino payment ka·na nok, ma·sijok, payment ka·bino. Na·song iko click ka·bo, payment-ko click ka·bo. Na·song ino maichi net banking-chi payment ka·genma, ma ia cash maibachi ka·genma, na·song ajokma, na·songni ska ka·ebojok, ma·sijokmo. Na·song click ka·bo ia SBI AP payment gateway net banking debit credit of other bank bao click ka·bo ino. Gittamko click ka·bo. Click ka·bo, ian ja·manode na·song marakna ia proceed for payment dakgipa click ka·bo ma·sijok. Proceed for payment ka·mano salon tebo ong·ai nok inon. Ma·sijokmo. Click ka·atbojok. Iko okay dakbo. Ma·sijokmo da·ode, nang·ni maibaniko amount-niko, nang·ni bank-niko tangka baita kattigenna, 50 kattigenna ia nibone, nikengba 50-mo. 50 kattigen ibo total payment 50 ong·gen, da·ode nibojok ino na·song maidakna nokna. Ino number gapet nokna ma·sijok, card number na·song ino gapetbojok, ATM-chi card na·song ma·sijok. Ino card number gapetbo. Ino card number gapatna anga. Na·song ia ka·mao, ia ka·mao dongabamo, man dongabamo. Na·song month nikengeba. Ia ka·ma na·song month nikengeba mo, ia ka·mao month-ba noka, na·song ia month-ko click ka·bo. Iano na·songni ATM-o maiba donga, igipako gapetbo. Baita jasa, ja 8-ma, ja 9-ma, ino ja 8, ja 9 dake on·gen, na·song ja 7, ja 8 dake on·gen, iko na·song click ka·bo. Niangbo ino. Ia bilsi nikengeba mo, year nikengeba mo, year-koba na·song click ka·na gita nanggen. Year-ko click ka·bo. Iano baita year-na dona na·song ino sandibojok, 22 mo, 23 mo, 24, 25 mo, gimik donggen, na·song click ka·bo. Dake mena ino na·song CVV number gapetna nanggen. CVV number gapetba ino na·songni CVV number-ko ne. Iko da·ode mesokatjawa CVV number-ko na·songde. Gapet man·jokba mo. Ino gapet man·jamde CVV number gapet man·jamde na·song ino name of card holder ino na·songni bimung card-o number donggipako bimung sebo. Sani number, sani card-chi na·song gapatengako bimung sebo ma·sijok. Nikimna bimung sebo ma·sijok mo. Iano pay now dongoba mo, ia pay now-ba click ka·ebojok. Ma·sijok mo, pay now click ka·ebojok. Then na·songni maiba one time password sokbaenga, na·song gapetna gita nanggen, one time password sokbagipa gapetba na·song ino, ma·sijok mo. Then na·song ino one time password-ba gapet man·aba mo, then ino one time password gapet jamde na·song ino payment dake dabejok, ma·sijok mo. Payment dake dabejok. Jadi kattiangaha ong·aha da·ode. Nakatbajok ino. Bimung gimikan nakatbajok, iara nakatbajok gimikan ong·aha. Ma·sijokba mo. Gimikan ong·aijok, da·ode payment successful ong·aijok. Jadi kuri shoot screen ka·e ra·rikjok na·songde, ma·sijok na·songni phone-o. Na·song iako phone-ko gitchingatemina, ia phone-ko gimikko screen gimikko nikemina, shoot screen ka·e ra·rikbo ma·sijok mo, ia gimikko shoot screen ka·e ra·rikbo ne, ma·sijok mo, da·ode ong·aijok ian complete ong·aijok. Ina agre mangba rakma nangjanok. Ma·siriknokba mo, ma·sirikaijokkon be nagride. Mo ma·sirikja. Ma·sirikja ong·ode na·song comment ka·e sing·ataibo anga agankugen. Aro nanga ong·ode skiba mesokgen double double ba skitaigen. Ma·sijok mo, double double ba skitaigen. Ma·sirikja ong·ode. Dakemina, na·simang video-ko namnik ong·ode like ka·na gualnabe mo, like ka·atbo. Dakemina, aro sanaba sanaba ma·sitna sikengchimode share ka·ruatbo. Iarangsan ong·aigen da·alni skiatanide. Ma·siriktilja ong·ode comment ka·e sing·atbo. Aro angni WhatsApp number-onaba sing·atbo. Anga ka·sinsin maiba na·songna skiatpilja ong·maiba WhatsApp gitaba aganchakataigen. Aro nanga ong·ode nangtelkuenga ong·ode na·songna ka·sinsin skibo on·atkuaigen mo. Iasan ong·aigen da·alni video-de. Indakemina na·simangni video-ko chakchike nianigimin na·simang sakantikon mitelbea.